Bon voilà, la descente de nos petites brindilles, elle est enfin terminée de A à Z. Donc on va mission après mission et cette fois, la mission d'après, on la connaît, on l'a déjà fait de l'autre côté. Ça va être de mettre tout ce qui est au-dessus de notre chevron de rive là, tout le mur au sol. Donc ce qu'on va faire, c'est qu'on va tout mettre au sol et puis qu'on récupérera plus tard. Donc quand je dis tout mettre au sol, ça va être vraiment au sol sur le côté là-bas, où il y a la bâche. Donc là, ça va en faire un peu du gravat et du grabuge. Pas falloir se trouver en dessous, hein. Pas faire les marionnettes. Donc faire ça, descendre à peine plus bas que le chevron de rive, et puis après, la raser, encore de la maçonnerie. Bon, ici on n'a pas encore installé le chevron de rive, donc on n'a pas forcément de repère. Mais vu qu'on a déjà fait l'autre toit, le chevron de rive il est en face en fait. Donc là, faut qu'il n'y ait rien qui dépasse par rapport au chevron de rive. Là on est plutôt pas mal, encore 2-3 petits trucs juste là, mais pas grand chose. Et puis maintenant, on va essayer de nettoyer un petit peu avec nos gants pourris là. Je sais même pas à quoi ils servent, hein, clairement. Et puis après on passera de l'autre côté pour aider le chef quoi. Ils sont tout propres, ils sont impeccables. Catastrophique. Alors on est en plein démontage de notre petit pignon là, et on est tombé sur une grande pierre traversant. On sait que leur utilité c'est de consolider les murs, mais on se demande pourquoi il y a des bouts qui dépassent. Parce que c'est pas la seule du mur, il y en a plein qui dépassent du mur. Donc est-ce que c'est une raison esthétique ou autre? Ceux qui savent, si vous pouvez nous le dire. Nous on pensait plutôt à un mur d'escalade. Ils se faisaient peut-être chier dans le temps et puis ils montaient leur mur comme ça, avec des petites cordelettes jusqu'au-dessus du pignon. La belle bête! La belle bête! La belle panthère! C'est malheureux, on va devoir l'acheter. Si elle est solide, elle s'éclate pas. Elle m'a éclaté en trois. Pas très solide cette petite pierre. En même temps qu'on démonte notre mur, là on est en train de stocker quelques petites pierres, les plus belles, de différentes tailles, des moyennes, des petites là-bas. Parce que quand on a des énormes pierres enlevées dans le mur, ça fait des grosses patates. Et du coup les grosses patates, va falloir les combler en remaçonnant quelque peu le mur. Donc c'est pour ça qu'on choisit les plus belles pierres pour le refaire. Darkness out of control. We all know that when everything is perfect, there's no room to grow. Every single purpose out the window. Get a little nervous and let it go. Take it slow. Bon, pour éviter de se marcher dessus avec le chef, on va faire une autre petite installation avec ce petit plateau là. Bon, déjà une belle petite avancée là, une petite moitié de faite sur tout le pignon là pour faire notre arase.
Petite vue du bas, voilà la scène de crime avec tous nos cailloux rejetés au niveau du pignon. Ça en fait 2-3, hein. Puis il n'y a pas que des petits, hein. Il y a aussi des gros molosses. Ah oui, on voit que le mur a été édenté un petit peu là. On va refaire une petite carie. Un petit aperçu des gravats qui ont pu descendre de notre mur. Donc là et là. Et on voit bien que mine de rien, on fait un peu le tri quand même. Donc là c'est tout ce qui est pustrotte, petits cailloux et terre. Et en bas, c'est les gros cailloux. C'est pour éviter d'avoir à se trimballer toute la terre, tout ce qui peut être chiant à ramasser dans l'herbe. Donc c'est beaucoup plus facile à ramasser sur une dalle. On les fera descendre dans des seaux qu'on ira remettre directement dans la remorque. Alors que les grosses pierres, bon, ça peut être assez facile à prendre depuis le sol et puis mettre directement dans la remorque pour aller faire un petit voyage à notre QG, quoi, à la déchetterie. Molosse de 200 tonnes. Ouh! Eh ben, faudrait pas 50 des comme ça, hein. I'm really fucking with all of your energy. Highly pursued, but I don't let it get to me. They say the start of us might be the end of me. I don't read minds, but I see signs. Johnny and June, and we walking the line. Remember, you best with a streak, cause I'm bound for the spring. I got hella respect for you doing your thing. Couple of drinks, we get drunk off the Jama, you mad. Passive aggressive, a hook in the jail. I gotta fix it whenever you're sad. Maybe I'm doing the best that I can. You know I gotta make good on the vision. I can explain if you're willing to listen. Girl, I've been with it since whipping the Civic, so sit down